no kuvuga General Sultan Makenga aba muri Rucuru, ni naho hari eta majoro yiwe. Murumva ko Rucuru ari ahantu hakomeye ku muhari wa M23. Ikindi kintu naco gikorerwa muri Rucuru n'ahantu basanzwe batoreza ingabo. Aho basanzwe batoreza ingabo na hantu hitwa muri Canzu n'ahantu hasanzwe batoreza ingabo. Mwarabonye abasirikare bagerageje ba M23 kwinjizwa mu gisirikare, mwarabonye nyene bangana haje bari n'ahantu hitwa muri Canzu. Hama eta majoro ya Sultan Makenga nayo iherereye Rumangabo niho hari eta majoro ya Sultan Makenga. Rero izo drone biravuga ko ziriwe zirazunguruka hejuru ya eta majoro ya Sultan Makenga uyu mwanya mu gihe cy'isaha 2:40. Ubu nyene ndiko ndakora ino video niho hatanguye kuraswa muri eta majoro ya Sultan Makenga. Nukuvuga iki? M23 nukuvuga ifise ibibazo bidasanzwe. Namba koko idrone za FARDC zishobora kuza hejuru ya eta majoro y'umuhari wa M23. Murumva ko ibintu bitaba bimeze neza cyane. Turamuke cyane mwe gumase mudukurikirana abari mu Burundi hanze Burundi, turabahe mwaramutse namwiriwe biravana umwe wese naho aherereye. So my name is Iram Promoter, turako subscribe, like, share, comment nabikore kugira ngo tuzume tubashikiriza amakuru yizewe cyane kandi agezweho. Iyo ugize subscribe bituma ubona ikiganiro tugushikiriza buri kanya, buri saha iyo dutse ikiganiro wamuco bibona. So uno munsi nje ngaho kugira ngo tuganire amakuru ari karavugwa mu burasirazuba bwa Kongo, aho ibintu bitameze neza ku ruhande rwa M23. N'igenekerezo rya 28 ukwezi no kw'icumi umwaka n'ibihumbi 2025. So uno munsi rero tuzakuganira iki? Uno munsi tuzakuganira intambara canke amadrone yiriwe arazunguruka muri Rucuru, aho tuzakugerageza kwinjira neza abantu kugira ngo batahure Rucuru hamariye iki umuhari canke inyeshamba za M23 kuri Rucuru. Murazi neza ko hariho uyu mwanya tuvugana ko hariho igice kinini muri Rucuru kifiswe na M23. Iyo mvuze igice kinini no kuvuga ko igisagara ca Kongo ni igihugu ca Kongo ni igihugu kinini, yaho gifise ibisagara binini cyane no kuvuga ko iyo bamwe bari ngaha abandi usanga bari ngaha, no kuvuga bagomba cengacengana. So ariko imbere ko twinjira mu kiganiro nyezina, reka tubanze twamamaze abadutumye muri Kibonobono cyangwa Unaskoki no gutwara imitayo 12. Ni kwa kundi nyene utwara imitayo 12 barahamagarira abarundi bose kuri mwitego Kibonobono ni buri ibiti bitatu. Turahamagarira rero abarundi bose bama babona buno butumwa ducisha ngaha ku bwitabira atanumwe avuyemo. Ni kumugwa building company, ni company hari kugira ngo ibafashe mu kubaka amazu. So rero muyiture kugira ngo bagume babatunganiriza mu bijanye no kubaka amazu. So tutaradere rero reka twinjire kuganira nyezina tugaruke kuri point yacu. Rucuru ahasanzwe hari umuhari wa M23, ibintu nibimeze neza cyane, aho tubona ko hari ibintu FARDC canke Wazalendo bariko barahindura cyane, ndavuga cyane gose. Aha novuga ko ari amwe mu strategy bibigwa n'igisirikare cyacu ciza cyo Burundi FDNB. Musanzwe muzi ko ari igisirikare kitavugirwamo muri Rucuru. Rero ati hari biki muri Rucuru uno munsi ku muhingamwe hazindutse hazunguruka amadrone amwe atagira abadereva. Ndavuga amadrone kubera ko Tshisekedi yamaze gutahura ubukomezi bw'intambara nuko ashiramo amafaranga. Murazi ko neza mu misi ya mbere M23 yakoresheje uburyo bwishi bw'amafaranga, iragenderagura aba generali, iragura aba colonel bo muri FARDC, iragura abantu bose batandukanye, mbere n'indongozi iragendera zigura. Rero Tshisekedi yaratahuye umugambi arimwo, yaratahuye ko ino ntambara atari gufata nk'ibisanzwe, ari intambara iri seri. Rero uno musazidutse harazunguruka amadrone ya FARDC azunguruka agira ubutasi, aho muri Rucuru abantu benshi batabizi. Rucuru niyo irimwo eta majoro y'umukuru wa M23, ndavuga General Sultan Makenga. Ni kuvuga General Sultan Makenga aba muri Rucuru, ni naho hari eta majoro yiwe. Murumva ko Rucuru ari ahantu hakomeye ku muhari wa M23. Ikindi kintu naco gikorerwa muri Rucuru n'ahantu basanzwe batoreza ingabo.
aho basanzwe batoreza ingabo na hantu hitwa muri Canzu n'ahantu hasanzwe batoreza ingabo. Mwarabonye abasirikare bageragejwe ba M23 kwinjizwa mu gisirikare, mwarabonye nyene bangana haje bari n'ahantu hitwa muri Canzu. Hama eta majoro ya Sultani Makenga nayo iherereye Rumangabo niho hari eta majoro ya Sultani Makenga. Rero izo drone biravuga ko ziriwe zirazunguruka hejuru ya eta majoro ya Sultani Makenga uyu mwanya mu gihe cy'isaha 2:40. Ubu nyene ndiko ndakora ino video niho hatanguye kuraswa muri eta majoro ya Sultani Makenga. Mu kuvuga iki? M23 no kuvuga ifise ibibazo bidasanzwe. Namba koko idrone za FARDC zishobora kuza hejuru ya eta majoro y'umuhari wa M23, murumva ko ibintu bitaba bimeze neza cyane. Mu minsi yahera M23 niyo yakoresha ubwirinzi buteye ubwoba mu gukorora amadrone ya FARDC. Ndabibutse ko mu minsi yahera nta drone ya FARDC yashobora kuja mu kirere cya Bukavu canke cya Goma kuko hari ubwirinzi budasanzwe bari babuhawe n'abazungu. Ariko ibwo bwose no kugira ko Tshisekedi yamaze kubusambagura bwose, ubu nta bwirinzi FARDC M23 ikifise muri Bukavu na Goma. Niyo mpamvu mubona haza drone zigatembera hejuru yaho bari ntagire ikintu na kimwe ziba, zikongera zigasubira inyuma zikagenda. Aho rero muri Rucuru impamvu FARDC ihakeneye kubera ko info abo hafata bo baciye bo baciye inkokora umuhari wa M23 mu gihe hasanzwe ariho hari indongozi canke abashefu ba M23. Rero munsi haravuga ko hari amakuru yuko hamwe haragagwabwo ibitero muri Rucuru neza na neza ahari eta major, kubera ko FARDC ahantu yariri nabwiye ko igihugu ca Kongo ni igihugu kinini cyane. Iyo bavuze Rucuru menya ko Rucuru ari ahantu hanini cyane, mu kuvuga abari abantu FARDC usanga iri ngaha M23 na iri ngaha baguma barasinira aho nyene, ariko bamaze kwavansa gushika naho bagera muri eta major ya General Sultani Makenga, murumva ko ibintu bitaba bimeze neza. Ibi rero bisigura iki? Ibi bisigura ndakeneye ko abantu tusa dushishoza tumenya ibintu byo turavugira nga tukabiha umwanya tukiyumvira. Hari abantu benshi bivanye n'amapropaganda bakurikiranira ahantu ku mbuga z'abana bariya canke ku mbuga zishigikiye M23. Hari abantu benshi bataba batahura ibyo tuko turavuga canke batavyumva. Ariko ico twovuga ukuri nuko namba ukurikirana ibintu vya M23 cyangwa izi mbwebwe za Sarambwe niko bakunze kuvyita, raba propaganda zabo ziri hasi cyane. Hageze naho n'ibinyamakuru byo mu Rwanda bitangura kuvuga ko M23 iriko iraraswa. Uko nukuri nta kinyuma na kimwe kirimo. M23 imerewe nabi cyane. Wanashima ni hamwe usanga abantu bakoresha amategeko ya gisirikare, yama yandika makete isaba ati tuko turagabwaho ibitero bikomeye abana bariko baratugabaho ibitero. Yama iri mu busanzwe yamiri mu murongo wo kwiriza sivyo, kubera ko burya uzurabe reka ntanga karorero mu bintu byoroshe. Uzurabe umwana yamenyereye gushigikirwa cyane, iyo tarika arashigikirwa yama yiriza nako badakora. Bama banditse amakete basaba ati nukuri kw'Imana baraturembeje. FARDC kikoresha inguvu nyinshi, none bareke gukoresha inguvu nyinshi kubera iki kandi bari mu ngwano? So umwanya n'umwanya dushobora kumva hari ikintu cyabaye muri eta major, ntituramenya exactement ibimaze kuhoronekara, ariko ico nzi cyo nuko hiriwe amadrone azunguruka akora ubutasi. Haba mu nyuma tuzakumva ko bagabweho igitero muri Rucuru aho Sultani Makenga yoba ari. Ntituramenya neza ko exactement ariho ari nuko yoba yari yahavuye, ariko iconzi cy'umwanya nuko muri Rucuru hariko haraba imigwano idasanzwe. Iyo migwano nayo niki? Niyo gufata Rucuru. Kubera iki M23 ikirafata les zikenewe cyane, les zikenewe ziri très important cyane? Ni kubera ko burya umaze gufata ikibuga c'indege
ugafata na etat major ya M23 nibaza ko ibintu byose uba babirangije no kuvuga muriko murumva ibiriko biraba ku kibuga ca Kavumu kibuga c'indege ca Kavumu M23 yifashisha mu gutwara amaramforo hana hariya. Imagine nk'ubu bofata Kavumu bakaca basubira bagafata M23 iyo yita major ya M23 ahari hasanzwe hari Sultani Makenga byogenda gute? Icambere nta hantu ntamwe baba bafise ho gutoreza ingabo. Ikindi ca kabiri edayeri M23 nta ngabo ifise. M23 ikoresha ico bitwa inguvu, gufata ku nguvu abantu ibatwara mu gisirikare. Nivyo bintu byonyine bariko barakoresha. So restez blanche kuri urubuga tuzatubaha ama update yose tuza kuza turamenya tumenya ati mbega bimeze gute bimeze gute. Ariko ico mwomenya canke mwokumva nuko etat major ya Sultani Makenga umwanya n'umwanya mushobora kumva yabaye tombe. Yabaye tombe. So no kuvuga iki mwari mundukirana turabakunda cyane. Ciao ciao. Utakora subscribe, like, share nabikore. Hama uri mushasha ubikore bizotuma uza urabona amakuru tugushikiriza aciye kuri no rubuga. Turabakunda cyane. Ciao ciao.